Bebe bakla. Lalaki yan, nagpapadede yun. Uy, lalaki kayo, wala kang dede. Lalaki yan, oh, lalaki. Lalaki yan, si Bebe. Kaya si Bebe bakla tawag ko dun. Ayun, oh, lalaki yan, may itlog. Male. Bebe bakla. Nagpapabebe ka na, nagpapadede ka na naman yan, ah. Oh. Lalaki ka, yun, oh, lalaki yun. May itlog. Si Bebe bakla. Bebe bakla, nagpapadede ka, ano? I died every day.